Pengen dapetin sound effect yang kayak gini? Nah, itu yang paling viral guys ya. Nah, gimana caranya? Tonton video ini sampai selesai guys. Yang pertama, kalian menuju ke browser guys ya. Kemudian, kalian ketikkan myinstant.com. Nah, kemudian kalian pilih yang paling atas guys ya. Nah, di sini kalian ketikkan Indonesia guys. Kemudian enter. Nah, di sini akan ada banyak sekali sound effect Indonesia guys, seperti ini. Itu hitam-hitam kunti bogel mang, ya Allah kunti. Wow. Nah, semua kalau kalian suka dengan yang ajujing ini guys, kalian tinggal klik share aja. Kemudian kalian pilih lainnya. Kemudian kalian simpan di penjelajah kalian guys, di file explore kalian, pilih download, kemudian pilih guys. Nanti akan secara otomatis dia akan terdownload guys ya. Nah, atau bisa kalian share lewat WhatsApp guys ya. Kemudian pilih WhatsApp, kirim ke teman kalian guys. Nah, di sini akan langsung bisa di play guys ya. Nah, gimana? Mudah bukan?